Зӕгъ мын сӕрд ӕмӕ дын хъумбала зӕгъджынӕн. Осы кӕрдӕг у сӕрды фидиуӕг. Куыддӕр хур йӕ гоччы сбады, афтӕ йӕ бур-бурид сӕр хуры тынтӕм сдары. Рӕсугъд у. Хъумбала уырыссагау ӕй хонынц мать и мачеха. Ахӕм номыл йӕ сыфты тыххӕй сбадти. Сӕ уӕлцъар у уазал ӕмӕ лӕгъз, сӕ дӕллаг цъар та хъарм ӕмӕ мады армау фӕлмӕн. Обычно мать и мачеха растет в местах, где слаба конкуренция от других растений. На глинистых обрывах, на смытых оврагах, участках, на осыпях, вот как в данном случае в Мамисонском ущелье. И вот нет конкуренции, вот сланцевые россыпи, вот они, сланцы рушатся, и она заселяет здесь. Естественно, этим самым укрепляет вот этот откос, осыпь. А так ценное растение для медицины. Официально в фармакопею оно вошло и очень давно. Очень агрессивно, очень. Посмотрите, как выстелена вся земля ее листьями. Эти листья летом, ну, никому не дают расти. Они глушат любые всходы любых растений. И корневище в глубину на метр и в стороны не меньшее расстояние лезет от каждого пучка. Это очень важный пионер разрушенных местообитаний. Когда она создаст здесь условия для роста крупных растений, они ее вытеснят, она не выдержит их затенения, но свою работу она сделает. Таков божественный замысел. Ашы кӕрдӕг нырма ӕмбырдгӕнӕн нӕй. Цалынмӕ гыццыл къуызырхуыз тойног хӕссӕг къоппытӕ фӕзына, уӕдмӕ йӕм ӕвналын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр йе мбырдгӕнӕны ис йӕхи сӕрмагонд сусӕгдзинӕдтӕ. На обороте посмотри, если красные точки есть, это ржавчинный гриб, который поражает. Но здесь лист без этого, смотри. Вот, есть маленький, но это не в счет. Вот она, к сожалению, страдает грибковыми, это ржавчинные грибы. Вот они на нижней стороне поселяются, дают такие колонии, споры разносятся водой, ветром и снова на другие растения. И сверху на листе появляются как бы светлые пятна. Потом они чернеют. Это называется некроз, некротические пятна. То есть эти участки уже отмирают у листа. То есть ржавчинный гриб, конечно, наносит урон вот, сырью мать и мачехи, но нужно выбирать более свежие, где они без этих грибов. Мӕнӕ ахӕм урс фынг кӕуыл у, уыдон нӕ хъӕндӕр сты иннӕтӕй. Кӕуыл нӕй, уыдон та бур-буридтӕ дардтой. Это более молодые, они не успели заразиться. А те более старые, они поражены и отмирают даже уже, видите, вот в этой части. Къумбалайы тынг уарзынц сылгоймӕгтӕ. Рӕсугъдзинадӕн дам хос у, суанг ма сӕсгомы ӕнцъылдтӕ дӕр лӕгъз кӕны. Зӕронд чингуыты фыст ис, зӕгъгӕ, фыдӕлтӕ ныффыстой, къумбала зыккутӕ фидардӕр кӕй кӕны ӕмӕ сӕ кӕнкӕй кӕй хъахъхъӕны, уый тыххӕй. Уӕвгӕ, хорз аходы ӕппӕт буары сӕрмыл дӕр. Уымӕй уӕлдай ма къумбала тъӕнгты куыст хуыздӕр кӕны ӕмӕ уый руаджы адӕймаг фӕмӕллӕгдӕр вӕййы. Куыддӕр дыл сыфтӕ фӕзына, афтӕ дӕ дзуагъд нал суадджынӕн. Ничи ӕм кӕсы, ахӕм стыр пайда хӕссы ӕнӕниздзинадӕн мӕхи ныхъхъус кодта. Фӕлӕ сымахӕн та ӕз ногӕй зӕгъджынӕн. Кӕд хъӕуа, уӕд 1000 хатты дӕр. Алы кӕрдӕг пайда куыд хӕссы, афтӕ зиан ракӕнын дӕр йӕ бон у. Къумбалӕ пайда кӕнын куы нӕ зоной, уӕд игӕрӕн зиан кӕй ӕрхӕсджын, уымӕй тӕссаг у. Бӕрсджы куы нӕ зоной, уӕд кӕнӕ фотгӕ ракӕнджынӕ, кӕнӕ та дӕ гуыбын фӕрисджын. Къумбалӕ мӕйӕ фылдӕр пайда кӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ аллергийӕ расайын дӕр зоны. Кӕцыдӕр дохтыртӕ дыууӕ дзы кӕуыл нӕма сӕххӕст, ахӕм сывӕллӕттӕн дӕттын нӕ уарзынц. Иннӕтӕ та уыцы ӕмгъуыд хӕссынц суанг ӕхсӕз азы онг. Уый дӕр саудӕр дзурӕг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕм ӕнӕхъусгӕ нӕй. Сколько ее семена могут в земле пролежать? Вот этого я нигде не встречал и не знаю. В этом нет никакой нужды. Они летят на такие расстояния, что, по-моему, их можно найти на ледниках Антарктиды. Это же пух, а восходящие токи в горах сумасшедшие. Вы представляете, какие, да? Как там у Бальмонта? Хмурятся скалы опоры земной тишины, ветер в ущелье скользит вдоль отвесной стены. Куда он скользит? Как правило, стена нагревается, а теплый воздух легкий, и вертикальные подъемы в горах грандиозные, долинный ветер. Он поднимет ее, он унесет ее в Турцию, он унесет ее да, в Австралию, он куда угодно. Другое дело, выдерживают ли они дальний полет? Ива нет. Ива несколько дней потеряла всхожесть. А эти, конечно, очень долго выдерживают дальний полет. Весь вопрос, как долго хранится всхожесть у них в процессе расселения. Очень хорошо хранится, судя по тому, как она быстро захватывает нарушенные места обитания. Это такой первый, когда после зимы первый цветок вызывает такое ну, чувство какое-то приятное, да? Къумбала зайы Европӕйы, Сыбыры, Азийы ӕмӕ ма суанг Арктикӕйы дӕр. Йӕ кой кодтой Гиппократ, Плиний ӕмӕ ма бирӕ зындгонд адӕймӕгтӕ. Иугӕр ӕнусты дӕргъы йӕ хорзы кой кӕнынц, уый ууыл дзурӕг нӕу ӕмӕ йӕ тонын балӕууын хъӕуы. Ӕмбарын хъӕуы, кӕрдӕг пайда ӕрхӕсджын ӕви нӕ, уый баст у кӕм зайы ӕмӕ джы ӕрдзы сыгъдӕгдзинад цы уавӕры ис, уыимӕ. Хуыцауӕн табу, афтекты алцы дӕр ис ссарӕн. Уӕййаг сты йӕ хус сыфтӕ ӕмӕ йӕ сойӕ конд хостӕ. Ммм, ӕндӕр ма сӕ ма ис бӕллӕн. Ныр никуал базӕронд уыдзынӕн. Хӕринагджы саразон, ууыл бирӕ фӕхъуыды кодтон, фӕлӕ йӕм уалдзӕджы ӕвналӕн нӕма ис. Уымӕ гӕсгӕ сӕрдмӕ богъалмӕ кӕсынӕн. Нырма уал ын йӕ рӕсугъддзинадӕй бафсӕдон. Ай, куыд адджын тӕф кӕны. Мӕнӕ.